Juju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebon lok, icche video bot mui dibe gan review gorongor, sangadik gurine dol, AI generated gan. Gelle bar video bot mui tomare hiyonge noi, Online Tutorials Chakma se YouTube channelot dol dol gan agon gurine. Ei siyottun mui dibe gan icche, ene do ikko ikko guri dena dorkar, hintu mui icche dibe gan mui review gorongor, sangadik gurine dol se ganun. Hamakkai gurine sebagoi, jani tumi no sode oi, ei video description-ot se ganuno link ani dongor, daba daba na sene sebagoi. Karon jani tumi no sode oi se ganun ba no sunode oi, sale tumi tomar life-ot bohut hissu miss goror as a Chakma. Te se channel-o owner bo hobor pelong mui, Dangu Danny Chakma, tore ektal mane hojpana thelo, tui response gocchos, message gocchos, tore reply di no parong, sonotte tare sangadik gurine dhonyobad. Te aro ei hodan hobor peinei mor bohut gom lagilo, huji olung je mane tui YouTube-ottun earning guri paror. Ekdom mane patturu turu mane tore puro Bhogoban ittun bej ashirbad dok puro. He, tui aro mane bobissote do ama Chakma unore, ama Chakma jadotte dol dol tui iye hoide, gan ani patte biline, lyrics tani tor bari dol, puro gojan dol, ekdom hobar nei mane, tui mastering gocchos. Te se pune pune aro je je nai gotton Chakma, sigune mane bohut bekkunore mane mui encourage gurim bekkune gottok. Aro hoyekjon do deng baji agon, mui dekkong to ganun manye mane copy gotton. Te tui jani mane ei ganun aro online-ot distribute guri paricche oi, karon parana dorkar, since mane tui YouTube-ottun jon earning guri paror, tar mane copyright-o hono chokkor nei, tar mane tor pot clear, tui mane hi hoide OTT tui dali paribi, OTT mane tui distribution guribe di ai, Spotify se hangama senit. To lok, back to the topic, ta balukko gan agon se tumi icche dibe gan select gocchonge, siyen olode Tui Nei. Ikko gan, se ta views no pai, bana 2000 views na 3000 views olo pelode. Hintu hijeni manye hitte se dol no padon, mui hintu sangadik guri dol peyong se gano. Se olode Chakma aro English bhasha mane lyrics combine age. Bebo patte do hoise Tui Nei se title lo bule parapang, se nei tui sik gurine lyrics an eje siyot. Bebo patte do tui ele sik gurine degai, tar poredi aro title lo siyot lega age Tui Nei. Te Dangu Danny Chakmare hom, sibe mane nei tui gurine edit guribatte. Te se ganno mane mile gan, milebo mane morottore gedette. Videography nei lyrical, hintu ekko Chakma mile photo pinon pinedi background-ot age, black and white, te siyot mane subtitle ode, mane hi hoide lyrics ani ude, hi hoide, ek bak Ingreji, ek bak Chakma, sik gurinei. Jemon ekkan mane, mui just ekkan tomare example dim, ekkan lyrics agede. Nei tui guri de, but I still can feel you. Thik age? Te siyan olode mane Ingreji di. He, mono bidire bana tor, siyan olode CL likke, te short form CL mane Chakma. Tor view, sik gurinei hoye. Te I call your name in the dark alone. Tar mane andarot mui to mane redot ole mane to nan mui longe hotte ai mane. Hi, sik guri. Tar poredi aro nei tui hobo mane, I call on, I am on my own. Te sik guri rhymes ani otte mele di mane. Gojabo dol oye, te AI generated music an voice to dol oye, music an dol, tar poredi ek bak Chakma, ek bak Ingreji di, sedokkani mane combination dol, bari dol oye puro hobar nei. Bana ekkan guri tara jaguluk oye, se nei tui jagatte tui nei guri likke siyan, se mane hi hoide ganno heading an, siyan tui bodolej, bad baki fantastic. Te se ganno je nahi no so tomare mui hujuli gurim, especially mileun, jiun nahi gabucche mile agon, tarar hamakkai gurine sunana dorkar, tara boyfriend unore mane ta iuribatte, ba even mui ikkunu buro oyongi, mui je feel gorong mane, bo gaburo jinganit mane sik gurine iye ole mane, ami imagine guri noi, manjor behavior mane seni. Seni mor gaburo jinis mui ekka gaburo oktot mui lungongoi mane mui ikkunu, mui buro one hoyo. Mane ganno sedok dol oye di ai. Te jai hok, tomare hujuli gurim ei ganno siyogoi. Te ibe olode ekko gan tar. Next ganno olode Maya Ho Gaya gurinei ekko gan, Chhattisgarh-o gan mane release oye, se ganno sangadik gurinei viral oye. Mui tomare sutto guri hodang, mui honno dong se sutto guri hodang, mor somoy nei mane, mui dinno mane duty gotte adamare degong. Te je Biju somoy mui esong, te sette mui se ekko Maya gurinei se gan age mane. Te siyot dekkong mui Maya Ho Gaya title-ot, te Chakma version lega age. Te jekke mane sikkune version lega te, Chakma version, Hindi version, English version, Telugu version, Tamil version. Ta mane se ekko reprise guri hoide, se modify guri hoide, se particular ekkan language-ot. Ta mane sibe ekko original gan age. Te mui age se ganno mane mui sunyong mane dore dore. Lyrics ani first class mane, se do Dangu Danny Chakma siyot lega age lyrics by Danny Chakma. Lyrics ani sangadik gurine dol age puro mone mone gurine ibe te music ano dol age. Te Chakma gano mui se sai, sidu ekko mane mile morodo photo di dai, mujungedi mane hi hoide heart symbol dinei di lyrics ani dole gurinei udelli mane judo judo color gurinei. Te siyot je nahi buji no paron, tara mane potte siye do tarar subide oi mane, puri parai mane tara lyrics ani buji paron. Te gano sik guri tomare engage guri thoi, tumi mane ni sot tebot guri nw pari mane, sik guri mane suniba mane ganno sedok dol mane. Te views o piye mane 1 lakh views. Hintu aro ekko judo channel mane mui nangan no hom, te mane sibe copy gocche. Sibe hi guri hobor pebe tumi sele je hobor pebe mane. Ede ganno release oyede olode 7 March-ot. Hi hoide, Online Tutorial Chakma, ar se judo channel-ot same ganno age, siyot mane 8 tarigot mane release gocche age. Tar mane ede age, jibe age use tare original mane puribo. Anyway, mui seni bar bar honge sikke deng baji no tak mane, manjo iyet copy gurine hi dorkar, mane hobor pene hono pene goron seni. Te jai hok, back to the topic, ei ganno sangadik gurine dol oye. Goja toja do ene ibe sotti. Te mui search marine sange, ibe ganno olode Chhattisgarh gan original India-ttun. Te ama dangu Danny Changma te do Bangladesh-ottun. Te sonotte honge mui music-or hono basa nei mane, hono boundary nei. Dol pele mane, viral ole mane, hono no san, hono patta nei mane. Te se Chakma ganno se sai mane mui se original ganno mui toge tagai siyongoi. Te sibeyo dol age. Tar mane je ama, in fact mui home mui se original Chhattisgarh ganottun ama ganno bej dol oye. Videography guri pattong, sangadik guri dol olun. Te jai hok, something is better than nothing. Sikkuri Ingreji di ekkana hoide mane. Olpo dane mohapunyo, siyano ekkan basa age amar. Ekkana guri jiddur guri pacchi mane, Danny Chakma te jiddur guri pacchi, siyani mane olode baluddur. Te manye hoj padon ganno, hi hoide comments dekkong, 2000 manuj like gocchon, 1 lakh views peji, very good, mui sange aro million million views ok goi. Karon ganno sangene guri dol. Te sibeyo mane mile centric, mane ekdom full romantic, ikkunu modern type-or mane. Goja bose mone mone hore se puro hobar nei. Te mui gyan warim seni mor hono out of my business. Te jai hok, tomare mui duri hom, se ganno hamakkai gurine sobe jani no sode oi. Te ikkunu original gan pade siyot mane bari hosto mane, karon jindi pai ede iyen ede copy guri are mane siguri goron. Sone to thogade balukkun somoy lage. Te ei video bo description mui se ganno link an di dongor. Ei dibe gan Nei Tui aro Mone Mone Homme Maya Hoge, Chakma version Mone Mone. Ei dibe gan tumi sobe bari gom lagibo. Te dangu Danny Chakma tore aro ekla mane ekla hojpana thelo mane ektal hojpana thelo. Te bebonlok ecche mo review an iddur jani gom pele mane ekka video like, comment, share guri diba. Ar jodi channel first time ecche de tomare hojoli guri diba guri ekka channel subscribe guri diba. Lak pebong next video, check kom chura gobe thakko, bye bye, take care.